may intriga, may latik pa. Alagad may adal kang makukuha. Kaya humanda na, kabaka masagi ka. Kan Riding in Tandem. Kaibanan sinda Boy Agka asin Ervin Borja. Riding in Tandem. Well, good morning po naman, Tavi Sendo Kabos, mga tugang, iguan na kitang 37 minutos, makalis alas 7 rin pag-aaga. Welcome! Ito yung programang Riding in Tandem kunyan pong Martes. At 13 po kang bulan ng Hulyo taong 2021. Di po ang sendo mga lingkod sa radyo mga kaibanan do, sundong alas 9 rin pag-aaga. Ako po si Eric Dolong. Ako man po, si Ervin Borja. Kami po ang makakaibahan nindo sa laog nin sarong oras may kabanga. Tanganing mag-urulay-ulay kan mga may init na issues kanyan. Makakaibahan naman ang mga action man sa luwas. Mapaabot kasi ng mga bareta, mga impormasyon. Hali po naman sa field, presko mga bareta pag-uurulayan po niya na pag-aagi sa programang Riding in Tandem. Sirigman makakaibahan naman sa lado teknikal. Kuya Ferds Losada. Sinsiring mo ng duwang nakaantabay sa ng todo action host niya to. Diyan sa newsroom, mapaabot man yung mga impormasyon kung dyan na pag-aaga. Ini po ang programang Riding in Tandem. Ini po sa 97.5 OKFM sa PBN TV5 Naga. Babe, good morning. Good morning, boy. Primero, pinabilib ako ni Ron Subago. Pag-abot, nagkap-kap sa bulsa na nawalat si cellphone. Iyaw duman ang news niya. Aho na. Tapos? Niya ako, paano ka makaka-news kaya na walat si, ano mo, si mga mabasahon. news item. Hindi ko makatubo doon. Naka-news pa. Tuom. Tuom. Pero bakong tuom si, kaya na, bakong tinuuman si news. Kanya ako, pinabilib mo ako ay. Ako pati, nawalat si cellphone, nagdaling pa uli. Aday, kuya Nini, good boy. Kaya, good boy. Day na didismayo kung nawawalat ang cellphone sa arong. Gara kayo po magpa-snack ni si Sir Ronald sa atyan, magpapamahaw sa tuya. Uy, boy, kadakol nin mga makonsilong mga mga baretang nagrulusod ma. Primero, ini boy na garong iyo na ni. An kapinunan kang pigsasabing space tourism. Space tourism ta pinunan ka itong mayaman. Ining planong ini ang preparasyon ko yan. Pinunan ang plano 17 years ago. Kaining billionaire na ining British na si Richard Branson. Ay isipon mo ang pangarap niya ta siguro manang makabugtakan ka na kwarta. Ay gusto ko nga yan na dati baga nakakarabot sa sa space, outer space, astronaut. Iba kung subasubang kuwan yan, pag-aadal, pagpiloto, kung ano-anong adalan, inida may kwarta lang siya, bilyonaryo. Yung pangarap ko ngayon, makaabot man niya sa outer space. Mala ito, 17 years ago pinunan ang plano, tuminulakan sudma, sarong aldaw. Yung mananggan na utob, ito palang spaceship na ito, ginastusan niya. Palibasa bilyonaryo. Ngunyan na napuna na, naglarga na, nagbalik na. Sunod man ta nagkakantisan pala ni sa kaining saro man na bilyonaryo man, si Jeff Bezos. Na yung walang plano, malarga man ang sa iyang pigastusan na spaceship sa July 20. So, iyon na daan ang kapinunan ta, dahil ka matubod na igwa ng pagpapabarakal pala na ticket. Kaya kung interesado ka, boy,
may pigpapabarakal lang ticket. Gurano man Kung na. gusto mong ma-experience ang pagpasiring duman sa outer space, sakay digdi sa kaskaso na iniyong kuya na, mga spaceship. Ay, kuya sa naman, siguro mga duwang sirilduhan digdi, kapado na. Mga $200,000. About $250,000. Oh, uguro yun sa to. Pero yan, mga 10 million. 10 million. 10 million na Pesos. plate pasiring duman. Maikot ka, may stopover man garo yan dyan sa kung sa inaparte. Badi ko man dyan yung area na piga-apod ng garo sa Riyaya. Sa yung ka pwedeng mag-i-snack ng guto. Nag-iisip ta kung paano ma-stack naman na zero gravity na. Siguro na-experience da yan kang grupong ito. Kadong bilyonaryong ito. Ay kaya yun na ngayon ang kapinunan. Maabot ang panahon na tour. Bako sa na ngayon makaduman nga sa Jerusalem. Kundi ngayon talagang tatargito na talagang langit. Gusto na gano'n. Stopover nga kita sa Mars. Doon mo na nga kitang pamahaw. Ay malay mo, mga maabot ng mga henerasyon. Malay mo na ining mga drug pusher na ni ang prisuan niya on nga duman sa Jupiter. Darahon nga gabos duman ang mga drug pusher na kaprundo. And then ang maka-transaction igdiyo sa sa daga o kay sa kinaban sa Earth. Duman ang ikaw sa Jupiter. So yun na yan mga tugang ang kuyan. Talagang ang tao, madudunong talaga ang tao. Totoo po yan. Yan mga po yan. Sabi nga ni katong nabasa tang yan. Pero childhood dream niya lang yan. Kaya isipon mo, may istorya da. Ang sarap bagas ang nakainot na magtungtong sa bulan, si Smith. Halos imposible da. Igwang kataraid da ka to, mga neighbor si Smith. Kanaki pa. Si itong astronaut na ito. Ay kataraid, gusto da ang garo ko si kataid din na si magagom mga hubin pa man. Gusto gayud na maglabing-labing. Dahil man habo man si babaye. Nori na lamang nga kita. Si magda kasi babaye, kung yan ngayong aki sa kataid ta makabot na sa bulan. Uy, nakaabot man hanggang nakaabot man hanggang si aki sa bulan. Aramon inot na sinabi ni Smith. Pagabot sa bulan. Sabi niya, good luck, sir. Good luck na doon sa neighbor. Mga kalabing-labing na. 97.5 Bang OKFM ang radyong balansyado. Bueno, kalanta ang buena manong report hali sa luwas. Aksyon! Report! Kung anong taan linya ni Hill de la Cruz. Hello, Hill. Okay, boy, Irvin, maray na pagkaga. Ang sirad kang naga, formalmente ng pinaglansar, pinunang kasudma, itong online registration sa mga barangay. Kung matatandaan tabi Irvin, kaya nasasakitan ng mga taga-barangay, lalong-lalo na itong mga dahil nakakahiro, mga kagugurangan, na makalaog sa access kay niyong online registration na yaon sa City Hall. Ang kuyan nag-aako ka na online registration. Alagad na surunduan, na pagrulayan, nagibuo na sa barangay sa barangay dito sa Laog kay Sudad Ginaga ang online registration. Para itong mga pwedeng maka-access sa online registration kan LGU, duman na lang sa barangay sa tabang kan mga SK. Mga kaulitan mo niya si Kapitan Dudut Beltran kan barangay Bagong Bayan Norte, siyang Vice President kang Liga, na ano ang sistema kay niyong online registration sa mga barangay na kung saan sabi nga ni kaya posibleng maging pasil na sa mga gustong magparehistro sa pagpapabakuna. Agaro talaga may bana-bana na marabutan na ang bakuna digdi sa lugar Siyudad Dinaga. Kap, good morning po. Sa 97.5 Bangon OKP po kita. Yang naman si Boy, saka si Ervin Borja. Kap, good morning. Marinaga po mga Lodi, Sir Ervin Borja and Sir Boy Dulong kang OKFM. Hello, sir. Good morning po.
Good morning, Kap. Primero, ang hapot ko po, padagos pa po ba nagbabarakunahan ko niyan dyan sa Coliseum? Ay, iyo po, suod ma po si nagpabarakuna po duman si mga Chinese organization nagbakal po sindakan sa diri nindang bakuna. Ginibo po suod ma, saka po si iba pong mga yaon po sa barangay na kaipuan pong mabakunahan ning first dose, nagkondusir po kasuod ma sa JMR Coliseum. So, binakalan po ninda yan mga vaccine na yan na nag-arabot? Iniyo pong mga darakulang establishments igdi. Ining Filipino-Chinese community, nag-arambag-ambag po sinda para po makabakal sinda katong bakunang pigtudok sa inda po suod ma duman sa JMR Coliseum. So, an bakunahan po, an general public o ito sa naman ng mga pag-iriban ninda? Si mga pag-iriba po ninda, saka po gwapo po ning general public na nakaiba po duman. Kap, ini pong tungkol duman sa mga pasil na registration sa mga barangay. Tayo manangga, di ko mga katugangan kita, hindi po sa syudad na di nakakahiro. Yung aning pag-iisip ta na kung paano niyo kuaning access ng aning sindaman mabakunahan. Base po duman sa meeting mi sa Health Emergency Response Task Force UDMA, sa pamamayo po ni Attorney Mayor Nelson Legacion saka po ni Doc Butz Borja, pigkauan po kita ning kasuguan na sigabos pong mga barangay official, libuton po si samuyang nasasakupan, lalong-lalo na po duman sa mga bedridden na mga senior citizen na dahil po makakaluwas sa laogan sa indang harong. Kaipuhan mi pong makuha ito kada zona and may report po sa City Health Office sa pamamayo po ni Doc Butz Borja ang rest bakuna na po ang maikot sa 27 barangay kang Naga. Sa pamamayo po yan ni Dr. Sanchez, saka po sa iyang teams. Iyo po yan sinapag-urulayan ni Suudma. Kaya po nga nag-ikot kita sa Baggi, inikot na po si 27 barangay para ipaabot po si Arugay na siring na dapat nila manggibuhon sa samuyang nasasakupan. May idea ka po kung pirana na bakunahan first dose at second dose igdi sa Naga? Alat po tahanapon ko po. Iyan po igdi sa cellphone ko. Ito ako na lang po kay sir ang datos para po matawan ko po kamo. Ano po Kap ang dapat na i-preparar katong mga bedridden na di na kayo? Ano pong kaipuhan nindang i-preparar pag pasiring diyan ang sa inyong grupo? Not po kakaulayan misinda kung gusto po ninda magpabakuna. Iyo po ang pinaka-importante. And maitaon mi po si mga listahan kung pira po talaga sa kada barangay ang mga arugaya na dahil po nakakaduman sa JMR Coliseum. Pwede man daw po dyan si mga itong nakakahiro man kailang takot na magpasiring dyan sa JMR por medyo kang takot hindi sa namahawaan sila kang COVID sa mga gatherings na arog kaning kadakula po. Arog po nga ni kayan si Horimi pong Liga meeting. Pigimbitaran mi po si Sir Dave Bercasio dahil sarap po siya sa miyembro duman po kang ito po bagang programa ni VP Lenny. Ang hahanapon mi po itong mga taong habo magpabakuna sa kasi mga undecided. Ano ta undecided sinda, ano ta habo nila magpabakuna. Iyo po ito ang dapat ning tawan ning attention. And bain kami na po sinda, nakaipuan po nindang mabakunahan para po maging ligtas po sinda digdiyo sa COVID-19. Okay. Iyo po. Salamat Kap. Tabi Hill. Okay. Salamat po sa gabas. Okay. Yan Tabi Boy Erwin, si Kapitan Dorit Beltran. Katagod kaning. Ay ini pa pala Tabi Kap, itong online registration at katabangan mga SK. Ay iyo po, kabali na po siya duman sa Piglibo ta Subanggi. Dakol na pong mga barangay ang nakaset up na po ang saindang res bakuna online registration.
hali nga ni po kita duman subanggi sa Concepcion Pequeña. Ready na po ang mga SK duman. Takol na lamesa ang nakaalukar duman dahil po dakulao na barangay ang Concepcion Pequeña. Iyo po yan sinapagkaurulayan kang gabos na SK chairman sa sudad kang Naga na magtabang na po para po mas lalong magdakol and mabakunahan ang mga taga-Naga po. Mabalos po. Thank you very much, Kap. Ayan, Boy, Erwin, si Kapitan Dodit Beltran, na kung saan na talagang sabi nga ni Kayan, puspusa na ang kampanya. Kaya sila din Naga na sana talagang mabakunahan. Bigay tinara mo si Mayor na makuha lang may garo 70% para makabuhan mga negosyo as in anormal na pagbuhay kan mga Nagenyo. Ay, Hil. Oras sa magkabarako. Yes. Pakihapot daw tabi si Kapitan kung itong mga naka-schedule na dati na dahil nakapasiring dyan sa JMR, pwede pang magpasiring. Ito mo na sa mga naka-schedule. Iyo po. Priority po talaga itong nagka-irinot na gusto po nila magpabarakuna. Iyo po to si pigtatawan po ning ning attention dahil po si mga huri po nag-online, huri man po itong mababakuna. Okay. Nawara na si Hil. Thank you so much. Okay na yan, Hil. Good morning nila and salamat kay Kap Dodit kang oras na kunyan para sa tuya. 97.5 Bang OKFM ang radyong balansyado. At least ang bareta sa National Boy na ang porsintahe kang gusto na magpabarakuna, naglalangkaw na. Pero napakaswerte man ng kangkuyan itong mga yaon dyan sa San Juan, Manila. Sa San Juan. Primerong syudad na inabot ang 70% na pagbabakuna. Oo, na inabot na ang herd immunity. Ayos. So, pambihira man siguro primero malakas. Sa national government, tadi mo man yan abuton kung mayon supply. Kung makan supply. Oh. Base yan sa resulta kang Pulse Asia Survey tabi bin na ininganing mas dakol na ang mga Pilipino ngunyan ang nagpapahiling na gustong mabakunahan. Nasa nasa 16% naman lang daan nagduduwang isip na magpabakuna o habong magpabakuna o kaya 5% na lang ang nabakunahan na kaibanan ang 2% na fully vaccinated as in 3% na nakatanggap na kang sa idang first dose. So yan, maganyan bin. Pero magandang sinasabi mo na dahil maaabot yan arog kaya na porsyentong nabakunahan dyan sa San Juan kung mayo man pambakuna. Kung silo nga ni kasubanggit, ang piguro lain ng bagaduman, booster shot. Pangtulo. Nakaapat na si Kuyan, si ama ni Mayor. Ama ni Mayor kaya si Samura baga na haloy-halo na naging congressman. Palibasa Pudiroso, mga mayayaman na pamilya, nakakuya na siya. Kaapat na daa. Kaapat na. Kaya nag-aatubang siya sa tao, mayo na nin face mask. Nga tamayo na kung face mask. Paano nga nakapira na nga kung ineksyon, nagkaigwa na nga yung booster. So, buot sabihon, safe na siya. Safe na siya. 97.5 Bang OKFM ang radyong balansyado. Panuntaan sa rupang report, hali sa luwas. Aksyon! Report! Yan niya, si Ernie Marfil. Hello, Ernie. Okay. Boy, Ervin, good morning. Ang karahay digdi sa Pamplona, kapag hali mong tambo, abot digdi sa sentro, ang standard size na tinampo, mahamana. Yan ang na balita igdi. Dati, paagi-agi ko, hali sa tambo pasirig diyo, grabe ang labok, grabe ang lubak. Pero ngunyan, baad pirang abantin na lang kan mixer, masusundo na ang mahiwas, tapos bagong tinampo sa banwaan na Pamplona, Camarines Sur. Inan ipabarita sa tuya ni Mayor Boy. Mayor Boy, ano ang karahayan kan tinampo mong ining mahamana, hali sa tambo, abutig sa sentro kan Pamplona. Dit na lang bagaan ang system po. Iyo po. Si Erwin po, tapos si Boy. Good morning, Sir Erwin and Sir Boy. Asin sa gabos pong nagdadangog. Ang mga tinampo po, dakulang bagay para sa pag-asinso kang sarong lugar.
inot po ang transportasyon, ang panduwa itong mga access road pa sa iba-iba bang barangay, madara nining pag-asinso, lalo itong mga bagong tinampo na pinagigibo, inot po ang magiging produktibang lugar, ang value po kang daga, malangkaw, asin po pag may tinampo po, masunod na po dyan, elektrisidad, asin mabukas yan ng bagong oportunidad sa negosyo, sa residential, asin iba pang pwedeng makahiling na may potential ang lugar para ma-develop. Asin lalong-lalo na po sa mga paraoma, pagtatransportar ka mga produkto, asin convenience po, magiging magayon ang pagbiyahe asin madali, sa lambang sarap pong namamanuan ng Pamplona po. Ang nangangahulugan po kani, matapos anali sa Tambo Pasiring sa sentro poblasyon, idadagos ang Palagbas sa Naga. Ay po, ongoing na po ang Palagbas sa Naga na tinampo. Nagpupo na po yan, haranin na sa Bicol River. Kasi ito po, aprobado naman po, hali po ni sa national government, sa GAA, ang budget po kani. Ang tulay po, na-aprobado na po yan na sinakakapag-inspeksyon na kami, kay banan na pang DPWH. Since si winning contractor po, nagiling na po kanta kang tulay, para po Palagbas sa Gainsa, pagbukas ng oportunidad sa duwang banwaan sa Gainsa asin sa Pamplona, magkaka-connection po kita asin madali na po ang pagpanaga, maduwas na po ni sa parte kang LCC. Ngunyan po dahil lang pumapunan ang tulay dahil malaboy po ang pasiring duman may kaumahan, dahil madadara ang mga materyales. Kaya po pag nakaabot na duman sa Bicol River itong tinampong ginigibo, isusunod na po tulos ang pag-ibok ang tulay. Mayor, gustong po sabihon, mas shortcut ini, pasiring sa Naga, pira pong minutos o oras ang mamiminos. Dakula po ni, kuyan po ini, grabe pa ang matitipid ka ni, kung hali ka pong sentro ng Pamplona, maikot ka pa po pasiring Panaga. Samantalang ini po, kung ang sitwasyon po, kung hali kang Pamplona, gara po liter si Pong Kodrado ang sa imong pigbiyahe. Pero po kung Pamplona to Gainsa, diretso na po, babangaon mo po itong liter C. Kaya dakula pong bagay ang matitipid po. As in, sigurado pong mayong trapiko iyan. Ang budget po, tabi, Mayor, kang para duman sa tulay, naka-ready naman. Ay po, may winning bidder na po ini. Sa katunayan po, nagbisita na po kami kang mga 2 bulan na po. Lumabi ang winning contractor as in si project engineer po kan DPWH po. Kailan pitatapos pa lang po itong tinampo mo ng aning madaling pagtransportar paduman, ano po? Po, kang mga materialis po dahil siyempre po malumoy ang daga dahil po makakalaog itong mga hauling truck po ninda. Good job po. Ayun po, salamat po. Ang highway, pwedeng din na mag-agos ang pintalo, hindi na malagpas sa imo. Ayun po, maski po si Haling Pasakaw po, Haling Libmanan, kung gusto pong day na mag-agi po duman, pwede na po hindi mag-agi dahil mas madali po ini, as in, shortcut pong sinasabing tinampo, as in, main trapiko po. Logi na ganyan transport, kababa ng pliti. Pwede po may magbukas na oportunidad po, baka tamayo pa man pong ruta, di baka po magkaigawang bagong ruta ng jeepney o ano man na klaseng transportasyon po ang sa tuyang pigihiling na may pa pong rotang gayon sa Pamplona, baka po magkaigong araw ka na ruta na magbukas ng bagong prangkisang araw kayan. As in, malita po, baka igwa po magkaigong biyaheng Pasakaw, Pasakaw, Pamplona, gayon sa Naga Road na pwede pong diretso. Siyempre po, tinampo yan. Pwede lang po, pigihiling talang na pwedeng mabukasan ng mga prangkisa po para po sa lugar na ito. Okay. Mayor, may sarong hapot pa po ako. Ini pong tungkol po duman sa mga kaso kang itong mga dahil po pong ano pong development duman sa itong pambabadil po kay Buddy Nasol, tama po ba? Opo. Kumusta po ito? Ito pong nakaaging bulan na nangyari po dyan sa inyo. Opo. Padagos pa po ang investigasyon po kang PNP na padagos po na nag-iimbestigar. Nagkataon lang po na 2 beses na nagkaigwapang pag-quarantine ang PNP personnel. Pero po ang investigasyon po dahil pa man po natatapos. As in, padagos po yan na pag-imbestigaran na hopefully po magluwas na ang katotohanan. Tangani pong magkaigwa naman ng hustisya po ang taong binawian po ng buhay. Okay po. Salamat po, Tabi, Mayor. Okay po, salamat man po, Marinaga. Mabuhay po kamo. Okay, thank you, Mayor. Nagrahay na palang ganti ng pulig niyo.
mabarato ang pamasahe. Pwedeng ang Tambo Naga, kung nagbabayad ng 30, kabanga na lang. Kabanga, 15 pesos. So, yan ang maging tipid. Shortcut na maray. Kung motoron ko nga ni pasiring sa Naga, baad... Ano yan, Ernie? Project tabi yang kang ko yan? LGU o kan national government? Ang budget hindi GAA, General Appropriation Act. Ongoing. Tapos, pag naman ang tuloy, talagang malusot na ko haling Pampaluna Panaga. Madali yan. Dahil ako nakul na gasolina. So, yung tabi, Ervin, Boy, ang sa tuyong report, halip po kay Mayor Boy Franco, si Arnie Martin. 97.5 Bang OKFM, ang radyong balansyado. Salamat tabi, Ernie. Bago kita magpadagaw sa nagkapira mo ng pakiramdam. Gusto ko, okay ka. Basado sa Ordinance Number 2018-028, ang bulan na Hulyo deklarado bilang Persons with Disability Month sa siyudad ning Naga. Ini po si Konsihal Elmer Baldemoro, kaiba si Mayor Nelson Ligacion, Vice Mayor Nene Di Asis asin kabos na miyembro kang Sangguniang Panglungsod, nag-iimbitar na mag-iribanan po kita sa pagselebrar kang sa tuyang mga tugang na may kadiinan asin pagtulod kang sa indang mga interes. Digdi po sa satong siyudad, igwa kitang opisina na nangangataman sa sektor na ini ang Persons with Disability Affairs Office o PIDAW arog kang pagtaon ng electronic PWD ID na mapapakinabangan sa pagtaon ng mga diskwento sa mga establisemento asin hospital, pagtaon ng birthday cake sa mga PWD birthday celebrant asin pag-avail kang PWD medical and burial assistance kang syudad. Ini po giraray si Konsihal Elmer Baldemoro, nag-iimbitar na mag-iribanan po kita sa pagtulod kang diretso kang mga tugang tang may kadiinan bako lang mo niya na bulan, kundi sagkod paman. Bicolano kita, sa puso asin dugo, ipahiling ta sa gabos, sa tuyang pag-asararo. Ano man ang umagi, pirmi kitang nakatindog, ipahiling ta sa iba, mahay na lideradong makusog. Otonomiya na sa tong minamaot, kauswagan sa tuyang maaabot, pagpadangat sa panwaan kapatao asin Diyos, Bicolanong Burunyog, rehiyong makusog. Burunyog ang gabos, para sa igagarahay, Kusog Bicolandia, gabos na sektor, kan sa tong ranay, Kusog Bicolandia, progreso at pag-asenso, sa tong makukuha, tindog Bicolano. Kusog Bicolandia, Kusog Bicolandia. Bicolanong Burunyog, rehiyong makusog, kusog Bicolandia. Tapos na ang problema mo, lalo mo niya nataguran. Ang Wazi Wash Fast and Easy Laundry Shop nag-uopresir ng do-it-yourself saka full service na paglaba. Pwedeng iwalat ang sa iwang labahan asin makukuha mo sa laog ng 2 oras. May pick-up asin delivery service pasinda sa laog kang Naga. Wazi Wash Laundry Shop, mahiwas ang parking area. Ang Wazi Wash Laundry Shop makukuha sa Door 23, Nia Building, Kataig kang Kulitis Internet Cafe. Harani sa bus entrance saka exit gate kang Bicol Central Station, Triangulo, Naga City. Sa Wazi Wash Laundry Shop, okay ang labahan mo. may malaking discount sa inyong volume purchase kahit saan sa kanilang 3 branches. Ang CBS Supermart ay walang kapares sa lowest price at customer service. Kompleto ang paninda, wala nang hahanapin pa. May 24 counters, convenient at walang pila. Sa bawat pagbili, may reward kang makukuha. Sa CBS Store Club, negosyo mo, may asenso pa. Cabral Bicolandia Supermart, ang CBS ay katuwang mo sa pag-angat. Cabral Bicolandia Supermart, wala nang ibang presyong mas bababa pa.
Santon Plus. Ako si Carmay Pagayunan, namamanhid yung ako, yung balik ako. Sinabi ng kaibigan ko, try mo yung Santon Plus. Naging magaan na yung pakiramdam ko sa katawan ko. Hindi ko na masyado nararamdaman yung pangangalay. Mag Santon Plus Herbal Capsule na. Mabibili sa mga butika. Santon Plus Herbal Capsule. Mark Janice Salvilla, taga-Buluwang naman siya. May history ako ng hydrocephalus. Later on, yung bukol sa right head ko nawala. Thank you sa Santon Plus at nagaling ako. Try nyo gumamit ng Santon para gumaling din kayo. Mag Santon Plus Herbal Capsule na. Mabibili sa mga butika. Plemex na! Kawawang batay, lubo, hinika. Parado ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi. Kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan. Sarap, lasang orange, yummy, banana. Plemex na! Sa ubo ng Baby Pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Plemex. Vitex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Ang sarap mag-drive kung ang car mo ay astig. Ang sarap mag-drive kung car mo ay laging ayos. Ang sarap mag-drive kung car mo ay maintenance Sibros. Dito sa Sibros, sasakyan mo ay laging ayos. Sa Sibros, ang sarap magpaayos. Okay ang service, yan ang tatak Sibros. Sa Sibros, sasakyan mo'y garantisado. Safe na safe ang biyahe kapag gawa ng Sibros. Dito sa Sibros, sasakyan mo ay laging ayos. Services offered: engine overhauling, under chassis repair, car tent, car alarm, car audio system installation, auto detailing. Visit Seabros along Diversion Road, Naga City. Let's be the solusyon plus sa COVID-19. B. Bawal walang mask at face shield. I. Isanitize ang kamay at iwasan ang kulob na lugar. D. Dumistansya ng 1 metro at limitahan ang pisikal na interaksyon sa iba. A. Alamin ang tamang impormasyon. Plus, suportahan ang FDA-approved na bakuna. BIDA Plus. Bida Solusyon Plus sa COVID-19. Ang isinasali na dugo sa tao ay isang lunas na hindi maaaring likhain mula sa mga artipisyal na bagay. Ito ay nanggagaling sa mga taong may mabubuting puso, mga bagong bayani na kusang loob na nagbibigay ng sariling dugo upang makasagip ng isang buhay. Makiisa sa Dugoyanihan sulong sa pagtulong ng dugong Pilipino. Makipag-ugnayan sa pinakamalapit na health center sa inyong lugar para sa schedule ng Mobile Blood Donation Drive. Isang paalala mula sa Department of Health Bicol Center for Health Development. Gusto ko, okay ka. Riding in Tandem! In Tandem! Balik po sa tuyang programang Riding in Tandem. Igwa na po kitang 9 minutos makalisang alas 8 ng pag-aaga. Hindi kitabin sa baretang medyo nakakainggit. Kasi mali po, pigpuna na po kang departamento kang edukasyon ang pagbariwas ng SIM cards na may connectivity load sa may 1 milyon na teaching and non-teaching personnel sa central office as in sa mga opisina kaini sa field. Kabalig din na makaka-resibida kanibin kaning SIM cards na ini ang mga permanente, kontraktual, tauhan kang lokal na pamahalaan na nagtatrabaho sa lindong kang DepEd asin sa mga opisina. Ang kagayon ng kanita bin, ang ipapanaong iniyo na SIM card si activate na may initial na 34 gigabyte load na pwede mong gamiton, ninda palan, bako kita. Pwede nang gamiton sa laog ning 2 taon. Yeah, tapi di mo man sulo to. Sublion. Sublion. Pero iyo talaga yan ang makakangalas, boy, namamalisyahan ta. Kaskason an mga advancement o development kan technology. Kung nagigiramduman tayo, elementary ako, nagpatakod kami ng TV. Duman sa tinambak. Dahil pang kayo uso ang TV kayo sa mga puwirang lugar. Malang na itakod man lamang ang antina sa atop. Kaya po ang sanglian si atop mita. Mga 4-5 tao na nagpaparalakaw sa idaas. Tirong nagkararaot si atop. So kay puan, pagkatapos ang TV mo kayo, o yan,
every 2 days palaga ka ta, mapakarga ka. Ipapa-recharge mo. Dahil natagal. Pero kaskaso talaga ang development. Ingon yan pa sana, digdi sa pagyawan ako digdi sa Mayo, ang problema, internet. Igwang nag-offer kay itong mga point-to-point na mabuktak ni na antena. Pero igwang naman, bigla naman may nagluwas. Pinabakalan si commander ni na SIM card na produkto da akan dito. Na igwang ng connection sa internet. May internet na. O di, ay kan Domingo man agad iyo, enjoy man ang daw kan mga music sa YouTube. Nagamit itong na ito. Itong SIM card na ito. Ako, grabe na maabot ang panahon na kung ano-ano pa. Masiswerteng marayan mga kita, nag-enjoy man tayo, naabot pero imaginean mo ang mga maabot na henerasyon kung ano ang i-enjoy yun ninda. Eh, sabi mo nga ni Subago, na baka ini mga radio stations na araw ka ni baka ma-face out. Makasangli na yun yung mga online programming na yan. Mas gulpian may cellphone kisa kan may radyo. Mobile na pati talagang kita gabos ng mga tao at sige na kitang hirero. As in gusto ta pati na nahihiling na padagos ang gabos ng mga nagtataram kung kantubin nahihiling kadtong mga panahon kumbaga ang mga taga-radyo di mo mahihiling boses lang talaga kaya ma-imagine ka kadtong mga panahon pero ngunyan talagang sabi nga ni kang iba di mo na pwedeng itago lang sa boses ang sa imong pagkatao. Talagang mahihiling ka na sa TV, igwa ng cellphone, igwa na ng social media na pwede mong i-live, nahihiling ta na ang kada saro. Saka ini bagabin na ini yung makakaulay mo na mismo, bako na lang sa boses, ang sa imong kaulay katong panahon, imposible yan na mga pa nga, kuminsan, mga telegrama pa lang. Ngunyan, nahihiling mo na mismo pag kaulay mo ang sa imong kaulay, nahihiling mo na kung anong sinasabi niya, ano ang nagiging reaksyon niya sa facial expression. Kaya talagang sobrang advanced na ang technology. Pero dahil taaram, yung nga yung sinasabi mo, kung sa pag-abot kang panahon, ano pa daw ang magiging advancement kay niyo? Baka ang kaulay mo sa cellphone, bigla ka sa ng sampalingon. Pwede ka ng sampalingon talaga. 97.5 Bang OKFM, ang radyong balansyado. Panuntaan sa ropang report, hali sa luwas. Aksyon! Aksyon! Report! Yaon sa linya si Danny Aureos. Hello, Danny. Yes, Ben. Boy, good morning. Natulay po si Consyal Sani Radiola, ang chairman kang Committee on Health kan nangunang palusod kan Ciudad Dinaga, na nalalangkag sinda na patapuso na ang sorong bulan na modified enhanced community quarantine sa Ciudad Dinaga. Alagad si hagad ni Alcalde Nelson Legacion na pirma na ang multi-party agreement sa pagbakal nin supply kan bakuna sa ibang nasyon o sa ibang maging sa iba o kay sa pharmaceutical company. Alagad sagot sa ngunyan, dahil pa napipirman. Ang proseso kay bago niyan na bago ka makabakal sa rimang na pharmaceutical company, kinakaipon magpaisi ka man naman sa nasyonal na magkakaigawa muna ka mo nin multi-party agreement. Alagad sagot sa ngunyan, sigung ki Consyal Radiola na siya napag-araman, dahil pa pinipirman ni Secretary Francisco Duque kan Departamento de Salud sin ni Sara Vaccine Galvez Jr. Kung anong rason, although ang konfirmasyon na nareceive na kan doang opisyal kan gobyerno nasyonal. Kasama niyan, iguan ng basihan ang lokal na gobyerno na dapat ibaban ang quarantine status kan syudad. Ali sa MSQ, ibaba sa Modified General Community Quarantine na yuman ang pinagsunod. Nagasunod na lang si surat kan alkalde kan lokal na gobyerno sa National ITF para sa pagbaba kan quarantine status. Alagad sagod sa ngunyan, dahil pa
napipirman ang multi-party agreement apisar kang konfirmasyon ni na Secretary Duque na napirma na o kaya man na-receive na ang communication alit digdi sa siyudad ni Naga. Kaya yan ang siyang pinagbumundo. Although ka nakaaging semana, may nag-abot na supply kan bakuna ali sa Departamento de Salud. Itong mamaot kan sito na 50,000 na doses din na bakuna alagad sa kurgunan de pa marirelasar ang target gani kan sitol dapat kung mapirma na sa loob kang presenting bulan yauna ang binabakalinda ini bako hali sa pondo kan gobyerno nasyonal kundi hali sa lokal na gobyerno kan siyudad ni Naga nag-operate na ni nasa labi sa 50 million pesos. Ang ulo kan nakaaging semana mga 5,000 ang nag-aabot na dosage ni bakuna hali sa gobyerno nasyonal. Now digdi sa inaagad na pagbaba kan quarantine status ang siyudad ibaba sa MGCQ nagtutubod ang pamayukang committee on health kan siyudad na igong basyan ang lokal na gobyerno. Primero, sa mga dapat basihan, tangaring ibaba, sa daily average attack rate, nagbababa na siya sa from 12 to 6%. Yan sa araw-araw. In sa loob ng 2 semana na pinag-extender ang MSCQ, nagbababa ang kaso sin ikatulo saro pa sa pigbasihan nasa occupancy rate sa mga quarantine facilities kan siyudad nasa 40% na. In an report sa inda hali sa Bicol Medical Center nagluwag-luwag na ang mga pasyente sa virus sa Bicol Medical Center. So saro na sa papigbasyan ninda na dapat aprobara naman kasangunyan ang sektor kan negosyante sa siyudad ni Naga ang nag-aagrangay huli ka mga restriksyon na pinagmamadokan national IT sa kung ang sarong lugar o siyudad o banwaan nasa lindong kan MSCQ nagkapara sa mga restriksyon na dapat sunodon tangarig makontrol na ang pagparalakaw kan virus. Alaga na pubaran tama sarong bulan na araw nga ngunyan. Ang whole of justice kan siyudad Naga, masarong bulan ng nakasarado. Ang MTC, ang Regional Trial Court, nakasarado sila. Although pwedeng mag-video conference. Apigtado ang mga court hearing, pero magdidepende na siya na sa korte kung ma-video conference sila, talaga abala ang pagbista kan ari man na kaso na pinjente sa saidang sala. So yun ang kamugtakan sa siyudad kung magpapadagos pa sa MSCQ asin dapat ibaba na sa MGCQ. Ini po si Danny Aurios. 97.5 Bang OKFM ang radyong balansyado. Salamat abi Danny kan sa imong report. No, iyon ang kahurutan talaga kan mga opisyalis kan siyudad ni Naga. Naibalik naman kita sa MGCQ. Grabe talaga ang pinjente under MSCQ kaya ang saro diyan skeleton workforce ang mga opisina sa gobyerno. So anong magkakaharamang kayan? Lalo na sa kuyan sa judiciary. Nagpapareklamo kita na abala ang mga kaso. Abala ang mga desisyon. Lalo na ngunya na pandemic na araw kanina nangyayari. Bago nag-pandemic, nagkaigwakotang programa na pigmanduhan baga ang mga mga korte na dapat ngaya agahapon ang hearing. Kundi uminabot man ining pandemic na ini. So lalong nakakaarabala ang mga kaso sa mga husgado. 97.5 Bang
OKFM, ang radyong balansyado. Panuntaan sarupang report. Aksyon! Aksyon! Report! Ali sa newsroom, yaon si Jeff Pasubilyo. Yes, Ervin and Eric, puro pa lang kamui. Good morning, Marinaga po sa Kabos sa Maparantabay. Duman sa mga koordinasyon digdi sa newsroom. So bago ko ta, nakakontak na ko sa Union Bank. Ikaw kita dyanin kabisto. Pigagad ko ang numero ni manager. Sa kakampangaran nga ako palagos. Tanganing kuta na malinaw. Sa kuno niya, dahil pa na simbagol, duwa na kaming ribayaning chat. Pero sa mga oras na nitabi, mga tugang Sir Ervin and Sir Eric, yaon sa linya si President Mario Villanueva, Kanaga College Foundation. Kumusta untaan kamurugtakan kan NCF, pag NCF baga, an kaparating nasa isip tang tulo, kita mga mahilig sa kawat na the home basketball. of champion. The home of champion. The home of the champions, the NCF Tigers. President Mario, good morning sir. Yan po sa Angkor Tabi, si Ervin Borja and Eric Dulong. On there ka po sa Aksyon OKFM asin PBN TV5. Good morning sir. Sa mga taga-pakinig ng OKFM, Ervin at Eric, maraming naaga sa Indo. Yes sir, si Jeff Pasubilyo po ako tabi, President Mario. Jeff, thank you Jeff. Sa mga inot na bareta, kasudma nagbukas kan sa indong driving school dyan sa Naga College Foundation. Dakulang bagay po ini sa mga katugangan niya to, digdi sa Ciudad Ganaga, Camarines Sur, sinipapang pagtaraid na lugar. Saka tama ni makaedukar po kita nin mga tsuper, itong mga responsable sa tinampo. Ano po di ba pang detalye tabi ka ni President Mario? Yeah, tabi, Jeff, ang inot na purpose ni yan, para sa mga mag-graduate ni na criminology students, kataong magmaneho ng patrol car, motorsiklo, para safe sinda. Pangalawa, igwa kaming research na isa sa mga pinakamalaking death rate ay motor accident. Kaya pinus namin na magkaroon kami ng driving school with integrity and good training para makatabang man sa mga gusto magmaneho ng safe driving and also intelligent driving para makaiwas sa aksidente. Kaya igwa kaming 4 na sasakyan, sarong pick-up at saka sarong rush na auto, parang katulad yan ng mga patrol car ng satuyang mga pulis. Tapos igwa kaming automatic na Wigo at saka isarong manual na Toyota Vios para sa satuyang mga mag-graduate ng senior high school. Pareho ba sa Amerika, pag nag-adult ka ng senior high, pag graduate mo, tataw ka na mag-drive. Kaya yan ang i-offer me sa tuyang mga estudyante, sa samuyang mga faculty, sakod sa mga alumni me. Ganun na rin sa public para kung sisay gustong mag-adal ng safe driving, ay igwa kami sa Naga College Foundation. Jeff. So, i-integrate na sana po initabi, sir, sa mga presenting programs na ipigo-offer kan NCF sa mga estudyante. Iya tabi, Jeff. Including sa mga nursing graduate men na kadakol, mga nag-abroad. So, gusto may pag nag-abroad sinda, tataw na sinda magmaneho. Pag nagpunta ka baga sa Amerika, mabihira ang marununad sa mga bus o public transport, marahay na pagyaon ka duman, makakay-kaypuhan, tataw ka magmaneho. And that's our intention para maging resilient sa world class ang satuyang mga graduate. President Mario, ang mga driving schools baga po digdi sa Naga, bako naman na bago. Kadakol na pong nagpuroong kayan gulping mga driving schools na yaon. Ang hapot po digdi siyempre, ano po ang magiging pagkakaiba kan NCF driving school compared to the previously existing driving schools in the city?
Siguro pare-pareho man ang mga driving school. Well-guarded man yan ng LTO rules and guidelines. Ang samuya lang kaya, si mga faculty mi, si mga teacher mi ng driving, talagang pinaagi mi sa mga rigid na training at saka well-experienced in the test the passer para dailan sa pagmaneho ang kanilang matutunan, kundi pati pag-take care na rin sa maintenance ng kanilang bihikulo. So, yun yung aming sinasama. At saka, of course, talagang focus kami sa safety driving. Jeff. Ayo po. President Mario, ipapasa ko na po ikaw sa duwaman na Tiger. Kami actually anas kami mga Tiger. Kaya lang, anagum, iyo ang trainer. Si Ervin Bora po, saka si Eric Dulong tabi. Sir Mario. Sir, good morning po. Si Ervin po ini. May igwa lang ko ini duwang kahaputan po digdi. Primero, ano po kahaloy ang driving course pagkatapos gurano man po inaabot ang tuition? Duwang stage. Ang inot, kung mayo ka pang experience sa pagdadrive, maagi ka sa theoretical, practical driving course. 4 na daw yan na 4 hours, tapos may exam yan at the end para makakuha ka ng student permit. After ka yan, ma-practical driving course ka na, maturuan ka na mag-drive, no? Pag-parking, pag-atras, yung mga safety driving, tapos maluwas ka na sa highway. And then, yun na to. Tapos makuha ka na ng examen sa LTO. And we're really hoping that all our graduates would have good safety and passing grades sa tuyang LTO test. Ini pong sunod kong hapot, haloy ko na pong gustong ihapot. Kundi dahil kita nagkakaigwan ng pagkakataon na magkaulay, igdi ka ito sa Naga, ang mga eskwelahan, basta sana may pangaran ng eskwelahan, na UNC, Naga College, Trade, diyan sa eskwelahan, diyan nagpuon ang ngarang kan eskwelahan na nagkaigwa pa ng sumpay na Home of the Tigers, Home of the Champions. Sa po nakuhaan na konseptong ini, nagarong nakatabang na maray sa pasakat kan na popularidad kan sa inyong eskwelahan? Sa experience ko kaya, may apod dyan sa marketing, ang apod dyan, branding. So, pag nung mailik akong presidente 6 years ago, sabi ko kay Puhan, makilala kita sa sarong branding. So, nahiling ko, kadakol kami mga athletes na mga nagka-champion. So, duman na ito na sabi ko, we should be the home of the champion. Management will support all our athletic activities. Kaya baga 7 years na kitang champion sa basketball. Nag-number 4 pa nga ni nung all over the Philippines sa PCCL. At saka we have a record of attendance diyan sa JMR nung nagkawat kita kontra UP. Dahil man lang kaya Tigers ang gwapo naman kaya mga taga-UP. Kaya napano ang JMR. Naalala mo yan. Oo, ipo. Kaya, ngayon ang Tiger, si grandfather ko kaya, graduate ng Iowa University sa US, ang kanilang mascot is Tiger. So, dinara niya si Tiger, hindi sana NCF. Kaya naging Tigers ang satuyang mga atleta. So, gabos man ang graduate ni, iapod na sinda na mga Tiger. Salamat po, sir. Ano boy, katabing hapot yan? Maraming salamat, Eric, and thank you for having me. Sige po. Salamat by po. By the way, gawa na tong swimming pool ta sa NCF. Pagka nagbaba ng MECQ ta, pwede man kami mag-swimming duman sa swimming pool. Sir, may naghaharapot po dahil po ng mga tagahanga po kang NCF Tigers basketball team. Nagapara-arano po daangon niya na mayo po nga ning karawat. Yung kaya puro mga virtual training ang ginigibo mi. Pero yaon pa dyan ng satuyang basketball team. May mga gumraduate ba? Igwa na kitang player na nagduman sa FEU. Wow. Sa volleyball team women's volleyball, igwang saro na na-recruit na naman sa NU. And I think this lady would be a volleyball star sa women.
Kaya abang-abangan lang, nag-prepare kita pati sa Bicol University's College Athletic League, firming meeting ni. Hopefully, pagka nabakunahan na kita, Gabos, kaya magpabakunan na kita para makakarawat na ng basketball. Salamat, sir. Thank you so much po. Ay, maraming salamat and thank you for having me din. Sana mabisita niyo ako sa Naga College. Iya po. Magkape-kape kita sa Tigers Cafe. Thank you so much, sir. Salamat po. Kuya Jeff. Thank you. Okay, salamat na maray tabi, President Mario Villanueva. Sa kabos talaga Salamat. magayon na kaulay tabi, Ervin and Eric, ang sportsman, ano? Sir Mario, thank you. Salamat po, Mr. President. Thank you. Thank you for having me. Okay, thank you. So yan ang report, Tiger Ervin and Tiger Eric. Ako si Tiger Jeff. Paano naging mga Tiger? Tabastang tigri kita. Dahil ang lindo pag nigaran. Kaya lang, ikaw kitang... Ikos lang ako, Jeep. Ikos. Ako ngaya, sarong. Ako ang tigri. Oh. May magsit-sit. May magsit-sit. Nag-aapod na nga si trainer ko. Purugmaw naman to dyan sa Barangay Hulcambuyo, Tinambak. Okay. So, Ervin and Eric, yan po ang sa kuyang report. Mga tugang, haligi sa newsroom. Ako po ang sendong action man, Jeff Pasubilyo. Gusto ko, okay ka. 97.5 Bang OK FM, ang radyong balansyado. Salamat, Tabi, Jeff, kan sa imong report na kay Sir Mario Villanueva kang College Foundation, the home of the Tigers. Yan. Tama itong paparasabing ito ni Sir Mario Villanueva. Igwa kitang mga drivers kaya digdiyo, boy, na una mo kuya na, expert na, matibay na, pero pag dinara mo sa ibang nasyon, pag nag-take nin driving test, gulpian na baragsak. Nabagsak. Kaya gulpi na ang alas. Ano nga ta? Haloy-haloy na nga kung driver. Ano to magbagsak nga ko digdi? Kung minsan kaya, iyo yan, ang emphasize sa ibang nasyon. Ito pigsasabi ni Sir Mario Villanueva na dapat defensive driving ka. Defensive driver. Na gusto sabihin, medyo... Halimbawa iyan na makuyang ka, masiko ka, boy, masiko ka sa tuo. Medyo haraharayo pa, magkuyang ka na, mati mo na kan yan instructor, mati na, nagluluway-luway ka na, nagpreparar ka, kang pagsiko sa tuo. Ang iba, ay kuyan yan, bigla sa nang, minsan biglang naprino. Ang iba man, imbes na magprino pag-abot sa kanto, o pagsasabing full stop, ay nagro-roll pa ang rida. Kaya kadakol ang nabagsak. Gulpi ang nabagsak. Ayan ay naapod na bako ka ngayang defensive driver. Mag-ano ka giraray. Mag-adal ka giraray bago ka magbalik. Nagmanila na ngayon ako. Tapos mabagsak ngayon hindi yung... Tsaka yan mga, ano baga, Tabi, yung mga speed. Pag igwabagang nahihiling ka dyan na nakalaag na 20 kilometers per hour lang ngaya. Dapat ang dalagan mo. Pag naglampas ka pa lang dyan, may malapag sa imo dumaning pulis sa ibang nasyon. Dahil ka dapat talaga mag-exceed dyan sa limit na yun na pinagpapautob dyan sa dala na iyan. Tapag nag-exceed ka dyan, talagang may mahupog sa imo dyan ning patrol car, dadakupon ka. Iyon ang kaibahan igdi sa Pilipinas. Ayan kang maski pa. Pirang kaskas mo hanggang sa magturumba ka, mayong igdi sa mo, mayong masita. Saka kung minsan, namamalisyahan mo dyan, boy. Kung minsan, 2 lanes na baga, sarong direksyon. 2 lanes. Ikadakol kita mga para nagdadrive di lalo yan mga tricycle, mga motor, kung maluya sa naman ang speed padalagan mo. Digdi ka sa pinakang tuo. An iba nakikiagawan talaga dyan sa tahaw. Ngaon pa dyan sa tahaw. Ngaon dyan sa tahaw. Bubusinahan mo na. Dahil nagigilid. Kadakol sa satuyaan dahil nakakaintindi. Dahil ka mo pwede magpara-overtake digdiyo sa tuo. Sala yan, lalo kung may mga intersection, may mga sisikuan. Dahil ka pwede magparasiko dyan.
pagal kang kuminsan dahil naiintindihan ka sa to yung mga igwa man ng mga dito kang gagabos yung mga tricycle driver na yung pagmasiko ma-U-turn bigla sana dahil lamang pati ning signal light bigla sa nang naikot pero dito mang ginagabos igwa man mga aramtang mga tatao na padalagan kan sa indang mga behikulo sa mga dalan. 97.5 Bang OKFM, ang radyong balansyado. Panuntaan sa rupang report. Aksyon! Aksyon! Report! Yaon sa linya sa tuyang mahiguso na Manila correspondent na si Darius Biquilio. Darius. Carlo, sir. Carlo. Si Carlo ang si Carlo pala. Carlo Baldosa. Carlo. Ay, good morning, Tabi, Boy Erwin. Nakabot na kitang Manila. Anyway, sa bagay mahigos ka man. Anas ka mo, Carlo. Salamat po. So, ngayon na pagkagatabi, Boy Erwin, na tamang-tama na abot ko pa si Mr. Mike Mustafa dito sa Muslim compound. Kansorong aldaw kay baga Boy Erwin, nagkay ko ng consultative meeting sinda mismo with the Naga City Police Office and di ba pang mga opisina sa City Hall na ipinaram ninda si kamugtakan kan sendang mga pag-iriba sa Muslim compound or sa mga negosyante. So waramon ta direktamente ki Mr. Mike Mustafa, Erwin and Boy, si mga napag-urulayan and si mga naging kumbaga promesa na kang og lang alkalde kan Siyudad Dingnaga sa mga tuwang tang Muslim digi sa Muslim community digi sa Siyudad Dingnaga. Sir Mike, magandang umaga. Live tayo ng 7.5 OKFM. Si Sir Boy and si Sir Erwin Borja. Magandang umaga po sa inyong lahat at magandang umaga rin sa ating mga tagapakinig ng radio station KMFM. Okay, sir, okay. Okay, FM. Sorry. Sir, yung napag-usapan niyo, sir, with regards dun sa consultative meeting with the Naga City Police Office and the City of Mayor, sir. Okay, so far nangyari ang mga araw na 1 week ago. A consultative meeting at the same time a courtesy call from our city director, Colonel Atan, together with some of my key leaders of the Muslim community. Pumunta po kami sa kanya para magpresenta bilang mga leader ng Muslim community. Pinapakita namin sa kanya na kami pong mga Muslim dito sa Naga, isa doon sa binanggit ko doon sa post ko, kami po ay nagkakaisa. Hindi ho kami nagkakawatak-watak. Pangalawa, sinabi ko na rin kay Colonel na lahat po ng residente ng Naga City, Muslim residents of Naga City, are legitimate people who are living in Naga City for a long time period. Hindi lang 5 taon na nakikita po sa amin, naka-atira rin ng mga 10 taon, 15-20 years from now on. Dito lang po nagsilagi ang mga amang anak at dito rin nakapagsitapos ng pag-aral. Lahat po, ang mga Muslim dito po sa nakarehistro po sa community. At sabi ko doon sa post, more or less 99%, okay, 90% to 90% po, lahat po ng residente po dito sa nakarehistro po sa community. Ibig sabihin po, yung mga tao dito ng mga Muslim, lehitin mo mga tao dito na namuhay rito na maayos, maganda. Ikatulo, sa aking post, lahat po ng mga negosyante dito nakapwesto sa mga mall, ay lahat po yan may mga meals permit. Dahil imposible, kung nakapwesto ko. Hello, Carlo. Ayan, naputol si Carlo. Ayan, apod gagirali tabi, Carlo Baldosa kan sa imong report na iyan. 97.5 Bang OKFM, ang radyong balansyado. Bueno, iguana kitang 20 minutos na sana bago mag-abot ang alas 9 ng pagkaaga. Kuya Ferds, yan na?
May pa kung may pa si Carlo, ano muna kita, commercial muna kita. Mabalik kita, pakalihis lang po nagkampi ng pakiramdam. Gusto ko, okay ka. May malaking discount sa inyong volume purchase kahit saan sa kanilang 3 branches. Ang CBS Supermart ay walang kapares sa lowest price at customer service. Kompleto ang paninda, wala nang hahanapin pa. May 24 counters, convenient at walang pila. Sa bawat pagbili, may reward kang makukuha. Sa CBS Store Club, negosyo mo may asenso pa. Cabral Bicolandia Supermart. Ang CBS ay katuwang mo sa pag-angat. Cabral Bicolandia Supermart. Wala nang ibang presyong mas bababa pa. Santon Plus Herbal Capsule. Ako nga pala si Ginaline Malunusan. Nang mabalitaan ko yung Santon Plus, ginawa ko siyang 3 times a day. 1 week, marami na akong naramdaman na maganda sa katawan ko. Magaan na yung pakiramdam ko. Relax na relax ako. Mag Santon Plus Herbal Capsule na. Mabibili sa mga butika. Santon Plus Herbal Capsule. Mrs. Monilin Bigay, pagkatapos ng operasyon ko, nahihirapan akong maglakad. Hindi ako halos makakilos. Maraming salamat sa Santon Plus. Yung sakit, nawala. Makatayo na ako ng maayos. Mag Santon Plus Herbal Capsule na. Mabibili sa mga butika. Ngunya na panahonin pandemya, dai mo na kaipuhan magluwas para magsaod o mag-shopping kan sa indong mga pangangaipo sa indong harong. Kaya mag-Master Square Shop online na! I-type sana ang www.mastersquare.ph asin i-click ang menu sa walang parte para sa pagpili kan mga gusto mong produkto. I-add ang item sa cart asin pilio ng option na delivery or pick up at store. Halaton ang samuyang text message. Kung ang sa imong sinaudan ready for pick up na or delivery, kaya mag-shop online na sa Master Square, J. Hernandez Avenue, Naga City. Marami na ang nakapagpatunay. Nakadama ng kagalingan sa pag-inom ng Rise Coffee. Si Toti ng Ragay. 37 years old. 36 ay laging manalas po aking dibdib. Tapos hindi po ako makatulog po ng maayos. At saka po, yung bananakit po na aking balakang. Halos hindi po ako kasama sa mga po makatayo, baka nakaupo. Siguro po kulang-kulang po 1 year po ang naranasan pong bananakit. Ay tagang pagtig po sa gasolix agad po ng Rise Coffee. 4 taon na pa lang po, naranasan po agad po. Na po tagang gumakalit po ang aking mga naramdaman. Baka nagsasabi yung mga tagapakinig natin, mga bayaran niya na mga tumatawag, binabayaran daw po kayo. Ay, hindi po sir. Kahit po sir ako ay makakapagpatuloy po na ang Rise Coffee po doon ay nakakapagpatuloy po ng mga karamdaman. Para sa tunay na kagalingan, mag-Rise Coffee Mix na. Uminom ka rin lang ng ordinaryong synthetic na kape, dito ka na sa tunay na herbal at magaling. Rise Herbal Coffee Mix. Ang kapeng healthy. Ano ba yung mga bakot-bakot mo? Nagsaud ako pa din yung mga gamit sa negosyo kong bakery. Kaya lang, abang pagal maghanap. Uya baga ang Changson Multi-Trade. Kompleto digdi sa mga bakery products, plastic bags, kitchen and baking utensils. Kung may mga handaan ka, igwasin na ng paper plates, styro plates, cups, straws, gift wraps and boxes, asin gabos na mga party needs. Digdi na lang lugod ako mabakal sa Changson Multi-Trade. Tagarubaga barato digdi. Changson Multi-Trade, J. Hernandez Avenue, Naga City, with telephone number 054-881-9225 or 0917-580-0638. Gusto ko, okay ka. Riding in Tandem. Bolta kita sa tayong programang Riding in Tandem pang Martes na edisyon kang sa tayong programa. Yan. Di naman karoon nagbalik si Carlo. Anyway. Anyway, duman sa report ni Carlo, makangalas man bagano. Saro man na observation tadig di sa Naga na kita kaya na impresyon tabaga pag mga Muslim ay may isog ngaya yan. Pero bibihira man kita makadang di sa Naga na may imbilto ngayang Muslim sa Saraksakan, sa Baradilan, halos magamayo. Mayo. Kaya garo marayo man. Ito ama itong pisasabi katong leader na ito kan Muslim. Na garong an sa indang very tight an sa indang
mga pag-iribahan, digdikan mga Muslim. Kaya marayrahay so far magayon makitang nadadahong nagayong krimen na ang kagibo mga Muslim. Igwa kitang sarong insidente, aksidente nga ni. Nagdadahog-dahon niyan pala bago tayo to karon. Nagdadahog niyan sa Bin ang e-trike na may color yellow, may plakang ETF 990. Yan, maray na pagkaaga tabi. Sigurado ako kaya na yan nagdadahog yung na yan sa tuya. Guwapo yan. Nagdadahog sa to. Ikaw pala ang aksidente, Bin, pasaig diyo sa tuya si Darius Biquillo, pero naghahanap pa siya ng tamang impormasyon. Anong daang gadan sa banggaan kan truck as in van sa San Vicente, Tagkawayan, Quezon, Subagong alas 6 ng pagkaaga. So, intirong wasak ang van. Siring man ang truck may tama sa atubangan. Ay, may retrato na dyan. May retrato na dyan. Kung makukuha kang sa tuyang technical, maihiling tayo dyan sa TV. Yan. So anyway, good morning sa gabos sa mga paraantabay niya to na halinang pirming sa tuyang antabay din sa tuyang programang Riding in Tandem. Paabutan ko ning good morning dyan sa kay pading Jojo Galyarte dyan sa may Fa Vietnamese Kitchen saka dyan sa Yukibuki. Maray na aga tabi dyan sa Indo Gabos. Uy, ining pigpapara urulayan na ni Kanso Urma Paboy. Ini yung nagbuktak nin karo standard ang DTI. Manunungodig di sa pagluto kan na adobo. Yung gayo. Ino yung pigpapara urulay-ulayan ngunyan sa Facebook. Karo pati ang iba nagkasobra na naman na may nagbuburugtak bagang anong nga na priso ka sa lakay nga si pagkaluto ko kan na adobo. May mga negatibo naman ay sa naman mga harina. Hindi ko nga ni Aram kung itong sarong na nahiling ko sa Facebook man Bin. Itong pigpasare sarong karinderya salada si pakaluto man kang adobo. Salada tong igwang may salak ning pinya. Iba-iba pakaluto kaya kundi ang gusto man kan DTI. For ko yan promotion, international promotion sa ibang nasyon na dapat nga may standard adobo ta kung minsan nga igwaman mga luto ang ibang nasyon na nakakaagid-agid man sa adobo. So at least kung may standard na sabihin ini nga adobong Pilipino. Na arong nga kang pakaluto. Pag-iisipan pa kan na DTI na mag-set man in standard sa iba pang mga luto arong kan sinigang, arog na kan lechon, kan sisig, sa kan iba pa. Marirahe man ini. Aram mo sa totoo lang an adobo ta, sikat ng maray maging sa Amerika. Ay duman sa trabaho ko, dahil ka matubod boy. Every time na may ko yan may fundraising. Fundraising. Mako yan, itong kay Riba ko, pili nga kita mag-ano na lang, fundraising, adobo with rice. Kukuyanong ko naman si Commander. Nako, magluto ka daw. Adobo, mabakal na kami katong mga kinahon na manok na barato ta, ansarong kahon, kumpira sa na ito. Lulutuon niya nin adobo na talagang itong adobo nagliliting-liting. Sa kami ititirinda duman sa trabaho. Ubos tulos. pati mga puti sige karakan man. Iyong permi ang gusto nila. Maging sa kuyan sa US military. Igwang aldaw na ang pagkakan sa gali o sa restaurant na pikakarakan ng mga military na Filipino Day. Ay pag Filipino Day ang nakakuyan dyan sa linya mga kuyan adobo. Ay urugmahon, maski mga Amerikano urugmahon talaga kayan pag sinabi ngayang adobo. Iyo man yan si experience ako dati kang pag nakaabot makita duman ang isasabad sa imo kang mga Filipino family itong mga iba't manlaylain nindang klaseng luto ning adobo. Kaya pala ang DTI na may saro lang dapat na luto na yung susunod doon. An makonsuelo nga ni pag sinabi nga sa trabaho iba-iba simpreng lahi. Ngaya patlak. Sa aga patlak ngaya kita.
Kanya-kanyang darang luto. Kada sarong putahe ay dararahan yan luto. Pero dahil ka matubod boy, ang dara kang Pilipino, uubos tulos. Adobo. 97.5 Bang OKFM ang radyong balansyado. Paluntaan sarupang report. Aksyon! Aksyon! Report! Yan man sa linya si Ron Enon. Ron, come in please. Bin, Eric, good morning sa mga nagantabay. Ang totoo niyan, yaw na ko digdi sa baba. Yaw na ko digdi sa Ramirez Meat Shop. Pagpapa-slice ko na ang special adobo cut. Pagkatapos naman digdi sa Bonggat Meat Shop, katayin lang kaning Ramirez Meat Shop. Pagpapa-slice ko man ang gigibuhon na adobo na itong may kakaibang timplada. Garon na pressure ka duman sa pigsabi ni Sir Erwin na good boy ka. Dahil nagpuli ako sa baka may mabasang iba. Ngunyan, yaw na kinigdi sa ko yan, sa baba, tayaw digdian sikat na Chef Kanaga, si Chef Ompong. Siya ang mataw sa toya ning tamang timplada kang adobo. O kung nakakakang ka na digdi sa baba, ang adobo kayo bagaman lain na klase. Ako nga kung may naluto ning adobo, ang gusto ko kayan, itong pigaapod na adobong natural. Piglalaganan sa naning asin, tapos kadikit na suka, sa kadakol na bawang. Uy, day, haloy bagadayan, haloy na magpanos. Haloy magpanos, tadawa 2 bulan mong itago, dahil mapanos ang adobong pigasinan sana. Nauso bagay ang panahon, mabiyahe pa Manila, may pamanin mga kakanan, mabalon lang ning maluto. Tapos pagkaluto kan maluto itong medyo tipo sa nandating ay daw magpapanggasinan ka dahil ka magugutom. O yan kuya nun haluan taning entertainment taning pinaka-tagulan mo niyan. O yan ako din hay na dyan si Kuya Mone. Ano ko na Ayan, yaw na ko din sa kusina. O tamang-tama pati adobong bigluluto mo talaga. Timing ka man adobong manok na may halo ning patatas. O adobo manggawin na May pighanda man da si Kuya Jeff ning adobong kangkong. Ay, gulay man ito. So sige, daliho. Chef Ompong. Chef Ompong. Sige daw, Chef Ompong, paano mo niluluto ang adobo? Ako, halo-haloon mo lang yan. Paano mo niluluto ang adobo? Sa kuya po, kukuyan ko sa bawang, gisa. Ang sarong klase pa pong pagluto ng adobo, itong pwede man ni kuyan mo, marinate, tapos i-kuyan mo sa lana, diretsa na ang pagluto. Umoy, pero timplaw na yun na. Simple yun lang na adobo. Huri ang suka. Yun anong apod na adobo kaya? Adobong ko yan, Tagalog yan. Pero itong digdi sa toya sa Bicol, sa bawang, tapos pauyo, yan, direkta na. Ang iba kakayan, gusto, may amis-amis. Yan. Yan ang timplada mong adobo. Ito man, Manila nga, sige, relax ka lang muna. Relax, hangos mo na Chef Ompong. Kami medyo naghahangos-hangos ka pati. Ron, ano ang sikreto kung gusto mo nga adobo ito nung nagkikirikintab na itong nagpupula-pula? Dahil ako, tatawa ko kato, kasi ina ko, ang style ka to, Bin, anapon mga kayan adobo chino. Tama, adobo chino. Ang iba ba kaya malumsi? Ang iba man talagang mahiling mo, lalo sa mga karihan, makaara naman yan yung sa platito na nagliliting-liting talaga. Pwede yan, abaton talaga si Chef Ompong. Anong technique pagpapapula? Pauyo mo lang yan. Tapos papaalang-alangon mo siya.
Yun lang yan. Oo. Tapos dikit na sukar. Ako man, palibasa tao man kita magluto, tigaadalan ko itong style kang ina ko, tayon, pag mapulay ko lutuan mo ako ito, bibit-bitong ko panaga. Iyo man na ipapasikat ko digdi sa naga, nahuna mo ako man na ngayon nagluto. Ngunyan na, kundi sabi ko kay Juan Mano, ko inita, paano kung wala ka na? O, di tigaadalan ko, ang style, dapat mayuning pag hinugasan mo ang karne, papaalangon mo siya. Pag pinaalang mo siya, ang ilalaag mo, Bin, Eric, inibagang pinya, sabaw kang pinya. Iyan ang ibababad mo magdamblag, nakasalak-an bawang sa kutsibulyas. Dahil mo siya pwedeng luto na pakababada mo, yun na. Dapat papaagahan mo siya. Imamarinate mo siya. Ngunyan naman, pag lulutuan mo na siya, dapat mahibugan sa imong lutuan. Bako itong mga uso ngunyan na maninipis na madaling matutong. O pag pinainit mo na ito, uulaan mo siya ng asukar na pula. O di, yun ay nabigisabi mong nakakapapulakan pagkakaan. Di may asukar na pula, pag natunaw na itong, namumula-mula na, natunaw itong asukar, saka mo na siya ilalaag, itong binabad mo. Nagugutom Nagugutom ako kan urulay ta ron. Nagugutom ako kan urulay ta. Nagtutubigan sa muyang. Imagine ko adubong nagliliting-liting, nakikirikintab. Pagkatapos nag-aaso ang maputi bagong saplang maluto. Oo. Yun na yan. Sigurado mga duwan luwag. Mati ko. Pwedeng ko yan? Pwedeng malingaw ka magbisa sa panugangan? So yan ang kanya-kanyang style. Kung di ba kaya pigahaloan ng si mga nagtitipid, pigahaloan ng galyang, pigahaloan ng bungkukan. Patatas. Nanahiling mo 5 pidaso sa ng 5, ang kadaklan alas na galyang. O yan ang kanya-kanyang style, lalo na kung sa mga pistahan. O yan, kanya-kanyang style ang pagluto ng adobo. Pigahaloan ng pinya. O kundi ang sabi kan DTI, at yan naka-schedule ako sa DTI ngunyan, ipapaliwanag ninda kung paano nagpaluwasin na ng standard. Standard. Na dapat na ang sunodon na timpla na kan mga paraluto kung ano ang tamang timpla kang adobo. Mapaliwanag kayo ng DTI sa chat. So yan lang ang dikit na entertainment sa Riding in Tandem. Ini po sa Ron. 97.5 Bang OKFM, ang radyong balansyado. Salamat Tabi Ron. Kana sa imong mga ideya ay tamang-tama mahanap daw kita dyan na may adubong nagliliting-liting. Titirahon ta. Pagutom kita ni Sir Ron. Bueno, sa paagi po kang baretang yan ni Ron Enon, kami po luway-luway naman mapaaram hindi po sa tiyang programa. Abangan na po. At yan, sabi nga ni Ron Enon, baka makauli ni daang saro sa mga tagapagdaram dyan sa DTI. Tanganing maaramat. Kung ano talagang nasa likod ka yung standardization gano'n yung inapod. Anong standard kang pagluto kang nasabi ng adobo nang aning masabing ini adobong Pilipino ini. So sa paagi po kang report na salamat kay Ron Enon. Kami po luwi-luwi ng mapaaram sa pangaran po kang sa tiyang mga nakaiba ng mga action man hali sa luwas. Nakaibanan naman sa Lado Technical si Kuya Ferds Losada. At sa tiyang mga kaibanan man sa newsroom si Jeff Pasibilio, si Riman si Ron Enon. Ini po ang sinong mga lingkod sa radyo. Ako po si Eric Dulong. Ini man po si Ervin Borja, nagpapasalamat kan sa indong pagantabay. Naglilibot-libot, nag-aabang-abang, naghahanap din mga isyu na mapapagulayan. May intriga, may latik pa. Alagan, may adal kang makukuha. Kaya humanda na, kabaka masagi ka. Kan Riding in Tandem. Kaibanan, sinda Boy Agka, asin Ervin Borja. Riding in Tandem. Okay, FM. Gusto ko
ako, okay ka. Ang buong tropa at pamilya, may bagong paborito na! Ang pinakabagong refreshing drink to beat other refreshments. Rice Herbal Iced Tea. Everybody's healthy. Puno ng vitamins and organic herbs na may slimming effects and health benefits. Rice Herbal Iced Tea. Ayos sa lasa at timpla. Magaling po magpa-slim. It's everybody's health tea. Satisfying and refreshing. Kaya naman sa buong tropa at pamilya, ito na ang swak sa panlasa, swak pa sa bulsa.